Provincia Camacho, Chuymalunthata, Umanata, jay uksa tuqitax kutant'awarak. Jilata Antonio, kamisaki, aski jayp'ukipanaya. Kamis kunjamaki, jilata Freddy, kumaraki kullaka Nancy, waliki, mä jumanakax katuqt'apxista nakaru aka mä medio arst'asiñataki de los pueblos indígenas originarios, sasina jumanakaru wal jallallt'apxsma aka Radio San Gabriel. Ukhamaraki arumt'añ muntwa aka hermanos autoridades de las diferentes provincias del departamento de La Paz, a nivel de los 20 provincias, jilatas autoridades taqpachani jumanakataki mä jallallt'ani sasina. Walik jilata Antonio, ukhamaraki, a ver, jilata Ángel Pachacuti, ukakipkaraki khaysa provincia Camacho, Mocomoco, jay uksa tuqitay mist'aniwayatanampi, jupaxa ex tribunal de disciplinario, ukhamaraki, a ver, jilata Ángel, kamisaki, aski jayp'ukipanay, arst'awañäni. Kamisaki jilata Freddy, aski jayp'upan arunt'awaysma, ukhamaraki kullaka Nancy, yuspagara katuqt'atanakamata aka emisora La Voz del Pueblo, uksa tuqiru chiqpachasa Radio San Gabriel, aymara markaru informañataki uksa tuqina aymar jilanaka, aymar kullakanakaw ist'apxaraki. Yuspagara katuqt'atamata jilata Freddy. Walik jilata Ángel. Jichhakucha, a ver, jilata Antonio, arst'awañän kunas wakisi, kuna qhanstawinakas utji, qhanañcht'añäni markachirinakani ist'asipkaraktam jilata Antonio. Bueno, hermano Freddy, ukhamaraki kullaka Nancy, taqpacha jilatanaka, kullakanaka, nanakaxa como representante de provincia Camacho a la Federación Departamental de Tupac Katari, aka jilata David Mamani jay uksa tuqiru, nanakaxa, como siempre, como es conocimiento de los 20 provincias, nanakaxa jay ukaru representapta, jay ukanaka irnaqt'ataski, pero jichha qhipür tiemponakansti janjamakiw walïxtanti jilata Freddy. Aka jilata autoridadanaka yaqha provincia sañäni, aka provincia Murillo, provincia Aroma, ukhamaraki aka provincia Larecaja, ukanakaxa ejecutivonakaxa Bautista Saavedra, Franz Tamayo, ukanakaxa aka gobierno arcista, ukanakar aljatatapxi, ukanaka jichhanakaxa uñjatarakiwa pronunciamientos lurapxaraki. Jay ukhamaw, nanakatakixa, aka khitinakatixa aka mä independencia sindical, taqi mayni autoridadaxa kunaymana ideología, ukhamanitan jilata Freddy, ukhamat nanakatakixa, en particular natakixa, janiw walïkiti jilata Freddy. Entonces, nanakaxa, kunapachatixa na maymara sartapxatänwa wali qamasampi, khaysa provincia del norte, sasaw sirista aka provincia Manco Cápac, provincia Los Andes, ukhamaraki aka provincia Camacho, Omasuyos, ukanakaw aka provincia Muñecas, ukanakaw wal nanakax sarkatapta aka gobierno nacional jay uksa tuqir, nanaka alispachañ munapxatän, pero ukapachasti aka ejecutivo, llunk'us ejecutivos, na ukanakawa wali arxatasipxarak, kunjamat aka gobierno t'unjapxarak, payaru, qullqimpi, jay ukhamay, ukat jichhaxa nanakatakixa wali llakisiñjamaw como provincia Camacho. Ukatakis naya jutawaytwa aka arst'asiri, aka medioxa wali isch'ukitaw nanaka nani provinciajansa, ¿no? Jilatanaka, kullakanaka, primera sección Puerto Acosta, ukhamaraki segunda sección Mocomoco, tercera sección Puerto Mayor Carabuco, ukhamaraki cuarta sección Umanata, quinta sección Escoma. Nanakanxa utjapxitaniwa aka mä ampliado provincial, segundo ampliado provincial de provincia Camacho. Ukaw apasini, ukatakisti nayaxa jutta aka arst'asiri, nanakaxa invitapta como autoridades de los pueblos indígenas originarias, invitapta aka ingeniero Nicolás Julián Toledo, ukasti presidente nacional de administradores de carreteras, jay ukaru invitata aka ampliado, segundo ampliado provincial, ukaru purt'aniñapa, nanakanxa utjapxitaw mä carretera de Escoma Pacobamba. Lamentablemente ña aka awasanakax qallantxaniwa, ukatakix maymaraxa wali sufrimiento nanakax wal sufrxapxi, khitinakati uksa provincian qamapxta aka norte de La Paz, wali sufritaw utjani jilata Freddy. Niwa autos k'añaskunakas sartirjamaxanti, ukhamaraki autoninakas ukan repuestonakas, muellenakas p'aqirapxi, ukhamaraki motoranakas fundiapxi, jay ukhamaw jilata Freddy. Ukataki wali llakisiña, jay ukatakiw puriniñapa akanakaxa, kunjamas ukanakax kunatsan avanzasji jichhakama, jay ukatakiw nayax qhanañcht'ir jutawayta jilata Freddy. Ukhamaraki uka mayni ingeniero Carlos Rojas Mamani, ukaxa presidente regional de La Paz, del administrador boliviano de carreteras, ukaxa aka departamento de La Paz. Jupaxa pachpawa purt'aniñapa aka el día sábado aka ampliado provincial jay uksaru. Qhanañcht'iri, kunatsa aka proyectoxa jan avanzaskit, chiqpachas janiwa avance utjkitixa. Por lo menos mä aproximadamente snawa, por lo menos 15%, 10%, janipuni avanzatax utjkitix, uka khuysa sañaspa aka Wallpakayu, Pacobamba, ukhamaraki aka casita de pobres, jay ukham nanak apnaqasta uksanak, ukat jani p'unqtata, kunjamatixa mä khuchix uk ak tinqsuxa, ukham tinqsutaki, jilata Freddy, janik mä ripiamiento jay ukampi sarant'apki. Jani, ñas aka Escoma hasta Tajani, aka sasnawa aka Chaski, jay ukhamax ñas walikiski. Ukat khuysurux totalmente destrozatay, janiwa sartañjakiti, ukat nanakaxa llakisipta aka abasirux, abasir tiempox wali phiru sarnaqañ uka thakix, hermano Freddy. Entonces jay ukatakiw nanakaxa invitapta aka autoridades, jupanakaxaya aka gobierno Arce Catacurampixa trabajapchixa. Ukat jichhax nanakaxa sapxirist nayax en calidad de autoridad departamento representante, utjañapaw mä arraigo aka todos los ministros, sus funcionarios, ukat utjañapa, jani escapañanakapakit jupanakaxa, rindiñanakapaw uka qullqinak kawkhar kunjams kamach lunthat supxka, khitinakas apsutayna, aka lo mismo los propios, sus autoridades corruptos llunk'us son sus cómplices, pues, ukanakas igual la manera, ukanakaru utjañapa mä ley de arraigo, ukaw nayax mayt'irista. Mayarakiwa aka tercera invitación a la Alejandro Santos, ministro de Minería, Metalurgia, ukasa purt'añaparakiwa aka segundo ampliador. Ukaxa kunatsa aka invitataxa, aka kawkhansa mä concesión minero, khitirus churxapxakiw nanakarux aka. Ukanxa cómplice utjaraka INRA nacional, INRA departamental. Ukanakaxa khitinakarus aka empresas transnacionales, ukanakarux churxapxakiraki, jiwasanak recursos naturales, sasnawa aka oro, ukanak sakisupxi, ukat jichhax jiwasan jilanakasaxa, kuns lurxixa, patanxa, jiwas sasnawa nanakaxa uñjanipta como autoridades, jiwasan jilanakasaxa, umanakas q'ala contaminat, mercurionakampjam umxas, jay ukhamakixtan jilatanak kullakanaka. Qunchu umay, hermano Freddy. Jay ukatakiw nanakaxa invitapta, akanakaxa jutañapawa informeri, kunjamas trabajt'asna sasa, jay ukaw nayaxa siri, arst'asi jutawayta jilata Freddy, kullaka Nancy, chiqpachas arxat'ataskaniwa, aka hermano ex vicepresidente del Tribunal Disciplinario, jupa jila mä autoridad, ex autoridad, con todo respeto, jupaxa mä jiliri jilaraki, ukat past'araki jupa jilar, hermano Freddy. Walik, walik jilata Antonio. A ver, jilata Ángel, jumaraki arst'awayam, y hasta niyawa jilata Antonio sawaraki, hasta kawkitixa, maymay ministerio taypita jutant'an, thakhiw jan askïkiti sasin, niya jallupachar mantxchiñan, pä phaxsimpi, y hasta jalluxa kut'anxani k'achat k'achatxa. A ver, uksa tuqitsa qhanañcht'awayam jilata Ángel. Walikiwa jilata Freddy, chiqpachas jay ukhamawa uñakipt'ataski aka qhip qhipa urunakanxa, aka llusq'ataki lurasiñapaki proyecto primera fase Escoma Pacobamba. Y aka octubre phaxsiruxa ñawa contratopax ña tukuskaspas jay ukhamaw proyecto qalltaski ukhatxa, ¿no? Pero avancepasti jichhakamaxa, jani 50% ni 40% purkpachati. Como wali llakiskayawa, y chiqpachas nayax purt'aniwaytwa uksa municipio Mocomoco uksata, y nanakanx thakixa wali llakiwa aka thakixa. Puriñaxa, aka lugaranakaxaruxa wali ch'amaxiwa, awispachaxa uka Wallpakayu, Makay amstanakan ikiñ, awtun pach k'añasku plantasqa ukhax ukhan ikt'atakixiw, entonces, janiw kunjamas sartañjamaxit, ¿no? Entonces, awisa wali sufrimiento utji, aka jila masinaka, takitinakas campo tuqin viajt'awayapxi, sarapxi, jutapxi, jupanaka ukhama, entonces, jilata Ángel, kunatixa, jumanakaxa juyrxa yapuchaptay. Kawkharus aljt'asir apst'apta, jan awtutki ni sumakis thaki, kawkharus jumanakax aljir apsupta. Chiqpachasa, khitinakatixa waljapach yapucht'asipxi, jupanakaxa apanipxiw aka ciudad tuqiru aljt'asir, ¿no? Entonces, jichhax akham thakix jan walixixa, janiw kawkharus aljañjamaxiti. Lugaranakan utjiw feriaxa, pero feriax jisk'a ferianakakiw, ¿no? Entonces, más que todo, kawkhantixa thaya lugaranaka, allpaq awatiri, jay ukaw lugaranakamp ukham turkakipjam, jay ukhamakiw jichha tiempox luratäxaraki, ¿no? Entonces, valle tuqitsa, Mocomoco manqhatsa, waljpachaw achuraki, kunas tunqu, ukatxa hortalizas, jay ukhamanaka. Entonces, jupanakax janiw apst'anixa puerxapxit aka ciudad tuqiru aljt'asirix. Entonces, ukaw wali llaki. Bueno, sañ muntwa, aka qhip qhipa maranakanxa, aka último 2025, autoridadanakax totalmente armasiwayxapxi. Nayax, como ex autoridad de provincia Camacho, como tribunal disciplinario, phuqayaptwa, jan aka inmiscuyiskasa aka partidos políticos ukarusa, ni gobiernorusa, más bien nanakax gobiernorus saykatapxayätwa, Kunatix phuqañapak uka phuqayañataki. Aka proyectonakas lurasiñapataki, kuna saräwinakas chiqarjam sarañapataki jay ukhamataki. Entonces, jichhaxa aka qhip qhipa tiemponakan uñjtanwa aka jilas kullakanakarux khitinakatix autoridades ukhamäxapxixa, thaqhapxiwa kunjamsa aka como candidatos, interés personalnakiw sarantxapxarak jupanakax, uka wali llakiskaya, ¿no? Entonces, a ver, aka qhipürunaka uñjtanwa, uka golpistas sasay ukham uñt'atanakapxiw nanakaxa, aka, según Estatuto Orgánico, Reglamento Interno de Provincia Camacho, ukhamarakina ex estatuyente, entonces, nax sum uñt'awayta aka estatuto uksa tuqitxa, entonces, nanakax phuqayapta ukarjamaw, ¿no? Jani jupanakax aljasiñapataki, uka ex ejecutivos jupanakax ukham askinjama sarantaskan en unidad. Jichhaxa q'ala t'aqanuqtata, pachpakiw alcaldenakas yasta jichha tiemponakax chantajixapxiw yasta apoyañanakamaw, gobiernor apoyañamaw, jan ukhax janiw aka proyecto katuqkätat, sasay ukham, a veces nanakan sutijsa aytasxapxiw, ukhamakiw wali chantajes, división, ukham aka organizacionak t'aqanuqxapxaraki, ¿no? Entonces, wali llakiskayawa, nayaxa akan mä resoluciones amnaqaraktwa, ¿no? Walja aka organizacionanakatxa jaqsuwayapta nanakax uka khitinakatixa ukham t'aqanuqañ thaqhapkixa, interés personal sarapki, aljkatasipxi partidos políticos ukanakaruxa, jay ukanakxa expulsataw jikxatasina, ¿no? Pero jichhürunakan siguiw jupanakax sarnaqasipki, siguiw aka nanakax ch'amanchasipkta kuna sas, pero avancesti, a veces jiwaspacha uñjañasaraki, jit a ver, logro janicha avance, aka proyectonakax avancesiskit janicha, janiw ukhamäkit, ¿no? Entonces, jupanakax k'arisipxiw, jilata Freddy, uka wali llaki. Entonces, kunjämatix aka jilata departamental jupax sarantaski, siempre poniraki jupaxa arxataraki, bueno, nanakpa jilata, aymar jilata, aymar kullakata, entonces, jupaxa ch'amañcht'askispa sas, ¿no? Juparus jallallt'arak, ¿no? Entonces, jay ukhamakiw jilata, pues, wakisispaw seguramente akata qhipanakaru amtxaña, aka ampliados jutkan jichhaxa a nivel provincia ukanxa, mä amtanakaxa chiqpach amta a favor del pueblo, ukhama amtanaka utjaspa, ¿no? Entonces, sitixa wakischixa, aka ejecutivos, autoridades de la provincia, ukhamaraki departamentales, sitix ukham partidos políticonaka aljkatataxixa, mäpit ukham kunjamatixa wakiskixa, jay ukhamar mä expulsiones wakt'ayañakixarakispaw jilat, sakiw nayax sañ munarakta jilata Freddy, kullaka Nancy. Bueno, ukharuxa arxat'añ munaraktwa, chiqpachasa utjarakiniw mä ampliado aka sábado 27 de septiembre, Tajani markan apasiwayani, ukaxa seccionaxaw, ¿no? Segunda sección, municipio de Mocomoco, ukharu, entonces, wakisiwa, chiqpachasa jawst'aña, khitinakatixa autoridades, desde las comunidades, subcentrales, centrales, taqin purt'aniñapataki, uka pachparaki aka, a ver, khitinakas irnaqapxi autoridades políticas como ministros, ¿no? Gobierno tuqitsa mä comisionanakas purt'anispa wali askispa, pero awispachaxa aka diputados, por ejemplo, jani yatisxit kawkhankatapas, diputado Hernán Durán Lazo, jupaxa aka Los Andes uksatwa representapxayäna, ¿no? Circunscripción uksa tuqiru. Ukansti chhaqtasiwayxiw jupaxa, campañatakix wal jupax jutäna, entonces, jichhaxa, aka qhip qhipa, o sea, kunapachatix cargor puriwayxi, sillar qunt'asiwayxi, janiw uñsuniwayxit jupax jilataxa. Janiw khitis uñt'xarakit ukhamarus, khitis jiwasan diputadosax ukax. Entonces, jupas amtasinxarakit, entonces, bueno, ¿no? Awisa p'inqakïxarakiw ukham kawkhansa, janiwa mä respetompi jikxatañjamäxarakit jupa jilarux. Entonces, jay ukham jupax, a ver, purt'anispa, kunjamatsa arst'asispa a favor del pueblo boliviano, jay ukham nayax sañ munta, khitinakas asambleístas, por ejemplo, jupanakasa yasta armasxapxi, nikharu saskayät, alcaldenakas ukham yasta chantajïxapxitu, yasta, janitix jumanakatix parlapxätax aka autoridadnak contra, jumanakataki janiw kuna proyectos kunas yasta utjanit sasa. Nayarus sapxitu, qawqha kutiw, ¿no? Jilata Ángel Pachacutin kawsapaw aka proyectonakax congelasxi, jichha ukat maysinipxamay, sasay ukhamaw nayarux sapxarakitu. Entonces, wali llakiskañaw jila, ukhama nayaxa, aka medio de comunicación uksa tuqina arst'asiwayä, kunatix chiqäki jay ukakirak, jilata Freddy. Waliki, yuspart'atataw jilata Ángel. Kunatix jichhürunakan jay ukay, ¿no? Dirigentes, ¿no? Makatapxi, p'iqt'apxi, yast jupanakaxa, jay ukaw kullaka Nancy, ¿no? Apetitos personales. Van disimulando con el trabajo, sista, ¿no? Ya hasta irnaqir, irnaqir tukupxaraki, pero jani, jupanakaxa yaqha amtäwimpiw. Ukaw, ¿no? Utjaspa, masürusa purnuqtanipxi mayni jilata ejecutivos, jupanakasa aksa tuqiru sapxi, aka Tupac Katari pusiru t'aqhawayxapxi sasin, ¿no? Jani askïkaspat ukax, kunati Tupac Katari mä lineamiento utjix chiq sarantañay, jani apetito personal. Markas layku jupaxa yach'axwaway, jay ukay jilat kullakanakax nayrar mistapxañapata. Pero niyasa niyaw tantachäwis utjani, sapxikan inas chhijllawinakas utjchini, jay uksa tuqitxa askispa, mayni jilata kikipa, kikipa, marka muniri, ¿no? Ch'axwiri, makat'aspa, jay ukax askirakispa. A ver, tukt'ayañataki qhipqhap arunakampi, jilata Antonio. Bueno, chiqpachas hermano Freddy, hermana Nancy, chiqpachas, ¿cómo se llama? Aka hermano jila, ex tribunal disciplinario. Chiqpachas jichha tiemponakax aka autoridades sindicales, ¿no ve? Wali interés personal ukhamakixiw, ¿no? Jiwaspachakiw kun, kat qhipanakar kunar purxsiñäni, ukat jiwasanakaxa, hermanos, de los 20 provincias, jani engañasiñat aka sallqa jaqinakampi, sallqa jilanakampixa, sarnaqaski, aka partidos políticos qhipanakap banderanak apant sarnaqasipki, uka partido político uka chalinanakan jaquntat sarnaqasipki, wali pero punixtanay, chiq parlarakiñäni jiwasaxa, no, independencia sindical lurañän sas. Pero jani ukhamäkitix, pero ukanak janiraki taqiktantixa, ukham llunk'unakax, pero akan llanka llunk'unakan causapaw akham tukustan. Sañäni aka Federación Departamental Tupac Katari, aka Tupac Katarix khitïnas, a ver. Tupac Katarix jiwasanakatay luchänaxa, dominio territorial ukanay munan jupan amuyupax, pero jichha tiempoxa jani ukhamäxtant, hermano Freddy, chiqpach natakisa wali llaki, ukhamarusa mä p'inqaxaraki, vergüenza janipuni utjit aka, sañäni aka Javier Alejo Cañamas, uka estatutonakat parlix todavía. Uka estatuto leypachati, uka kawkchas leypachax. Aka estatuto orgánico, estatuto, reglamento internoxa. Interno. Chixay, jiwasa aka federación respetasiñän. Jichha jupanakax orgánicopt, orgánicopt. Mä cuarto pusi esquinan elegtasipx. Kamisarikusti orgánico este. Jupanakati ukham khiti aka jiliri, uka p'iqi irpiris phalchixa. Utjañapanay mä congreso departamental, jay ukanakasa juchachasiraksnax, pero jani ukham jupanak purakixa, ukanak lurasiñapäkitix, chiqpachasa, aka Federación Departamental Tupac Katarix mä pusiru kimsar ukham t'aqsutapanixtanay, pero jani ukax walïkit jilatanak, kullakanak, autoridades, secretarios generales, centrales agrarios, jumanaka wasinita chiqpachasa amuyt'añäni, ukhamarusa nayaxa jilata arumt'añ munta ancha tukt'añataki, aka jilata Isaac Huarachi, ukampi nanakax sarantasipkta, aka formación de líderes de los pueblos indígenas originarios. Chiqpachas yatiñasawa, ¿qué son los derechos de los pueblos indígenas originarios? Hay veces janiw kuns arsuñ puerxtanti, jay ukat aka janq'u q'ara jaqinakax, capaz aka nayra pachanaka kunjamas aka jilïr achachilanakasa, qamasan achachilanakax lurapxiritaynaxa, aka Tupac Katarus kunjam siwjayapxix, a ver, janiw jiwasanakax yattant uks, kunayman sufriyapxix aka jilatanaka nayra akham khititi arsurinxa jay ukanakaru. Capazaki ukanakarus pursnax, hermano Freddy, ukataw nayax sirista, hermanonaka de los 20 provincias amuyt'asxañäni, kullakanakats lo propio, yatxatañäni aka jiwasanakan lideranakax kunjams luchapxiritayna jiwasanakataki aka markanakat, chiqpachasa juman ikhar arsuskäntaxa, jiwasanakaxa campesinonakaxa aka yapunak yapuchastan, ch'uqinakas satastan, uka juyranakas jani kustkitixa. Sna, a ver, aka kukas mä libra kuka qawqhax anchitax, mä 120 bolivianos. Nan anchit ch'uqinakax ni mä 30 boliviano, 20 pesos, ukhamaki kamsnasakax. Segunda mano, khititi payal pueblo patanakar sarki, ukaki alanxix mä 30 pesos, 20 pesos, ukhamaki. Pero uka yapu lurinst phasilatisti. Qhulliyaskata, k'upaskata, sataskata, yapuchaskata, wali ch'amaya. Ukat nax sirista avisax hermanonaka, kunapachkamas ukham sarnaqañäni, janiw walïxtanti jilatanak kullakanaka, ukanakat amuyt'asiñäni. Janiwa uraski, uraxiw jiwasanakana preparasiñatak. Sasaw sirista hermano Freddy, ukhamarak hermana Nancy, jallalla los 20 provincias, ukham sasina hermano Freddy. Walik jilata Antonio, jay ukhamat jupanakampis aruskipt'awaytan jilat kullakanak askiwa, ¿no? Líderes, líderes, chiqpacha líderes, ¿no? Ukax utjañapa, waynanakats wakist'asiñäni, jilat kullakanak.